Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 28 tarík August mac 2025, bicíbbaror hóborot mazé onora beggúnoré istekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhí ókkolóre. Ela November macór bútore honó modot goróiya ókkole modot nogorédde óile racon diya bondó goríbo buli hoiyóre. Terrorist Mokbahi AA ye Mondu cóorot mazé Rohingya gór-duar ókkol báñgiyóre dami sóru saman ókkol zeéndin asé éndinóre lutfat gorí féler. Militeri sorkaror háwai jáñsor hámela Miyau cóorot mazé am pablik ókkolor luksan. Israel sorkare West Bankor uttor saide Nablus cóorot mazé operecon solaiyóre zonor zoriya Nablus cóoror manúic ókkolor moot ar becá-becí zohóm. Hóboror kúlasa. Bangladecót mazé asára loiyóre over 1 miliyonor uore Rohingya refuji ókkolóre WFP, World Food Program, WFP r torfóttun mace mace ekzonor fisé ze niki 12 dholar thiañ diyóre zaitó, ei 12 dholaror dóre November macót foijjonto ni diyóre zai faribó buli hoiyóre WFP r torfóttun elan goríyóre aiccé. Héndilla November macór fore zodi ke honó modot goróiya ókkole héndilla bidecóttun honó dec ókkole WFP re modot goríyóre nuaiyédde óile héndilla WFP ye Rohingya ókkolóre muúntun lattát mazé héndilla racon ókkol diyóre zaite becá-becí duk tokolif óibo buli hoiyóre WFP r country director Ske Pillay r torfóttun ze eggúa niki Rohingya refugee campot mazé international organization óddine UN agency ókkol miliyóre delegation goijjé, ei íbat mazé WFP r country director Ske Pillay r torfóttun hoiyóre giyé. Héndilla Rohingya ókkolóre mace 12 thiañ US dholar fottí zonoré dito sailé héndilla WFP ttún bosórollá thiañ lage de 172 miliyon foijjonto ni thiañ lage. E thiañ ínin WFP ye asó fucái nofaré de yíanor zoriya November macót mazé WFP r bajet zeddúr accíl eddúr fúrai zaibó buli hoiyóre yó hoiyóre aiccé. Terrorist Mokbagi AA ye Mondu cóorot mazé 2017 ar 2024ot mazé Rohingya ókkolor uore zulum ottasar becá-becí goijjé de énanor zoriya Rohingya ókkol nizor otónoré sáriyoré Bangladecót mazé aiyóre zanoré basaibólla refuji boniyóre táke de ei ítarar gór-duar ókkol zeéndin niki háli háli asé, e gór-duar íninoré terrorist Mokbagi AA ye góliyóre héndilla góroré báñgi félaiyóre héndilla górot mazé dami jiníc ókkol zeéndin asé éninoré lutfat gorér. Héndilla aró terrorist Mokbagi AA ye Mondu ar Busidong cóorot kessú fara ókkolot mazé Mok ókkolóre aníyoré terrorist Mokbagi AA ye e Rohingyar gór, bíça ar zaga zobin ókkolóre héndilla Mok ókkolór namot mazé gorí dedde buli hoiyóre yó lekíyoré aiccé de yó asé. Héndilla terrorist Mokbagi AA ye Musolmane ebadot goittó de ar talimi elóm ókkol dito de héndilla mosjid ar modarasa ókkolóre yó héndilla terrorist Mokbagi AA ye báñgi báñgiyóre sekkeng ar gáñthi ókkol banadde buli hoiyóre yó lekíyoré aiccé de yó asé. Junta militeri sorkare ei militerittún kobza goríyoré lefélaiyé de town ókkol zeéndin asé, e éninoré Bormát mazé bút goríbar agottún 70 gán foijjonto ni town ókkolóre e Bormár junta militeri sorkare wafes lefélaibó buli hoiyóre zekkán niki hotá hoiyóre giyé, e hotá hoiyóre giyé de énnan motafek terrorist Mokbagi AA ye Arkan state ot mazé kobza goijjé de 14 wán town e éninoré yó wafes loi félaibo buli hoiyóre giyé dé. E mutafek Mrauk U cóorot mazé Bormar junta militerir sorkare Dainci Ward hoódde e elaka enanot mazé háwai jáasor hámela gorónor zoriya héndila manúic asé dé zagat mazé duwa bum foriyóre héndila 12 zon foijjonto ni manúic mori giyói. Éçe bútore óilde fañssúa gurafua ar ancto zon dhoóñr manúic buli hoiyóre lekíyore aiccí diyó asé. Héndila anctuán foijjonto ni gór ókkol becá-becí luksan óiye buli hoiyóre yó lekíyore aiccí diyó asé. Héndila Bormar junta militeri sorkare terrorist Mog bagi ye kobza goijjé dé town ókkol zennín asé, e inninot mazé zai zaiyóre héndila lattát mazé háwai jáasor hámela uddúni ar doriyar laine dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol estemal gorí dé asé buli hoiyóre yó lekíyore aiccí diyó asé. Israilor sorkare West Bankor uttor saide zekkán niki furan cóor accíl, Nablus cóor buli hoiyóre, e cóor enanot mazé 30,000or uore manúic ókkol táki dode. E cóor enanot mazé asimbit mazé Israilor 100or uore IDF ókkole operation solaiyóre zonor zoriya e Nablus cóorot tákoiya 20 zon manúic ókkolor moot óiye buli hoiyóre ar 30 zon gurafuain ar bura manúic óite héndila becá-becí zohóm háiye dé yó ar fañs zon journalist ókkolor moot óiye buli hoiyóre yó Al Jazeerar newsot mazé lekíyore aiccí diyó asé. Héndila Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahur siyasi ar nozoriya mutafek fura Folostin elakare kobza goríyore héndila fura zaga ennan Israilore hókumot goríyore ar zaibollá kucíc goríyore zadde ennanot mazé héndila behusúri Folostini ókkolor becá-becí jan ókkol ar becá-becí zohóm óiyore aiyédde uddúni héndila aró becá-becí manúic ókkol hána hái no fariyóre mori zargói diyó asé buli hoiyóre Al Jazeerar hóborot mazé lekíyore aiccí diyó asé. Global Rohingya Forum USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA r torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.